In piena muntagna, ind'è stu bastimentu, sette persone travaglianu quì à l'annata. Antone hà decisu di campà quì in Ghjunzani è hà trovu stu travagliu, hè incaricatu di a mediazione culturale per l'associu L'Area. S'occupa di a Stazzona, una struttura chì accoglie decine d'artisti è di sculari d'un capu d'annu à l'altru per fà teatru, ballu è canti. Ci hè u fattu di travaglià in paese, dunque di campà in paese è di participà à a vita di u paese è à u sviluppu ecunomicu, suciale è culturale di u Ghjunzani. In Ghjunzani sò menu di 200 à campacci. Ma sta pieve muntagnola conta parechji cummerci cum'è st'osteria, una di e trè aperte tutta a simana, ancu à u mese di ghjennaghju. C'est un choix parce qu'on souhaite rester ouvert à l'année pour les locaux, pour même les gens des villages aux alentours qui n'ont pas grand-chose, même comparé à nous. Donc c'est vrai que du coup, bah, on a fait le choix de rester ouvert toute l'année. A ricchezza di u cantone, a so ghjuventù, chì hà seguitatu a scola quì o chì hè vultata. Eiu sò natu è aghju ingrandatu in Aiacciu, ma dapoi a mo zitellina, u paese raprisentava, postu chì cullavamu per vacanze, raprisentava u piacè, a famiglia. A vita culturale prova à mantenesi custì, ind'è st'anzianu cullegiu. I più anziani volenu tramandà u spiritu ghjunzanincu è paisanu. S'ellu ci hè qualchissia chì hè in difficultà, tuttu u mondu si lampa è l'aiuta. È simu sempre in stu mondu quì. È i giovani entranu in stu mondu quì è ùn solu ci stanu, ma aiutanu assai. 100 anni fà campavanu quì più di 2000 persone, trà i quattru paesi di Olmi Cappella, Balica, Pioghjula è Musuleu. À più di 800 metri d'altitudine, u Ghjunzani inguerna pianu pianu.